¿Sabías que hay animales marinos capaces de volverse invisibles ante tus propios ojos? No es ciencia ficción, es naturaleza en su máxima expresión. El pulpo, maestro del disfraz, tiene una habilidad que deja sin palabras a científicos y buceadores. Puede cambiar de color, textura e incluso de forma en milisegundos. Quédate y descubre cómo lo hace, por qué lo necesita y qué lo convierte en uno de los reyes del camuflaje en el planeta.